Mármol, Tacha o Luna son algunos de los nombres de los perros que han desfilado esta tarde en un conocido centro comercial de Lanzarote. Detrás de cada uno de ellos se esconde una cruda historia. Víctimas de maltratos o atropellos, todos tienen un pasado común. Fueron abandonados y acabaron en la protectora de animales. Sara, que en lo que va de año ya se ha hecho cargo de más de 300 perros. Con esta pasarela buscan fomentar la adopción. Aparte de la adopción, la concienciación, porque podemos conseguir millones de adopciones, pero si se duplica el número de abandonos va a ser imposible conseguir alguno de nuestro objetivo, que es el abandono cero.